Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, nia sei la fó pose ba líder partidu polítiku ne'ebé la hatene haklaken demokrasia iha kampaña eleisaun parlamentár. Prezidente Repúblika hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata partisipa iha serimónia Idul Fitri ne'ebé hala'o iha Embaixada Indonézia Palapasu sábadu ne'e hateten, nia preokupa ho kualidade lideransa no kualidade governasaun, tanba ne'e nia iha kompeténsia atu fó pose ka lae ba membru governu ka primeiru-ministru, inklui koligasaun ruma. Xefe Estadu hatutan, nia haree ba partidu polítiku sira ne'ebé hetan fiar husi povu atu kaer governasaun, la promove pás no demokrasia iha nasaun ne'e, mak sei la hetan pose husi Prezidente Repúblika. Ramos Horta mós husu ba Komisaun Nasionál Eleisoens atu tau atensaun ba partidu polítiku sira ne'ebé komesa ataka no insulta malu iha kampaña eleitorál. Emerenciana Pinto, Alberto Ximenes, STL News.